Mall udah mulai buka noh. Siapa yang masuk harus bawa surat vaksin. Kita kan belum vaksin, Bang. Ayo, Bang. Assalamualaikum teman-teman, encang, cing, nyak, babe semuanya. Jangan lupa ye di like, komen, subscribe, dan nyalain juga loncengnya. Terima kasih teman-teman semuanya. Semoga corona cepat pergi. Udah bosan banget di rumah. Ya cucian, gosokan, nyapu, ngepel, pegang panci. Aduh, pengen banget ke mall. Uplek-uplek bae di rumah. Buka HP dulu ah, siapa tahu ada berita penting. Lah, mall udah mulai buka noh. Syaratnya harus pakai surat vaksin. Ayo vaksin dulu ah, pengen ke mall. Bangunin ayang Beb dulu ah, ajak divaksin juga. Ayang Beb, bangun Ayang Beb. Ayo kita vaksin yuk Beb, biar kita bisa ke mall noh. Kayak orang-orang kaya. Aduh Wati, pagi-pagi kenapa sih Ti? Udah rame aja lo. Gue lagi mimpi indah juga nih. Mall udah mulai buka noh. Siapa yang masuk harus bawa surat vaksin. Kita kan belum vaksin, Bang. Ayo Bang, kita vaksin sekarang Bang, mumpung masih pagi nih. Emang nggak bisa besok-besok apa sih Ti? Jangan sekarang Ti, gue ngantuk bener nih. Kalau vaksin jangan ditunda-tunda Bang. Ayo Bang, kita vaksin Bang. Yaudah, gue mandi dulu dah. Tungguin. Waduh, rame bener nih roman-romannya. Padahal gue udah pagi-pagi bener, ayam belum bangun aja, gue udah bangun udah dateng. Sabar Siti, sertifikat vaksin bukan hanya untuk ke mall aja, tapi untuk kita berpergian dan lain-lain. Udah, kita tunggu sini aja nih, ntar nama kita dipanggil, baru dah kita maju. Panggilan untuk Siti Jubaidah dan Bapak Jali. Silahkan maju ke depan. Loh Bang, nama ayah nama abang udah dipanggil. Yaudah kita maju, kita suntik dah. Aduh, sakit, aduh. Bismillahirrohmanirrohim. Udah dapet kartu vaksin. Asik, udah dapet kartu vaksin. Bisa ke mall nih Bang kita. Ayo teman-teman semuanya, kita vaksin. Karena vaksin dapat mencegah virus COVID-19. Iya, pada vaksin ya. Siti aja nggak sakit nih.